Regional. Idol John, go ahead. Dimmalan ti basic life support training. Lagi ti 80 a lifeguard, iti Bulinaw, Pangasinan, kaspaset itata at tiyempo ti panagatutudo. Inorganisar da ito, iti Bulinaw Tourism Office, iti panakipag kinamayet da, iti Department of Tourism, Ilocos Region, kaniti Philippine Red Cross, Alaminas Chapter. Ang sentro ti aktibidad, iti First Aid, CPR kadagiti ugpingken na tataingan, karaman dagiti essential water rescue techniques. Gagam tinaso training ti may kan ti sertifikasyon ng iti partisipante. Kaniti pa nagsagsagan na da kadagiti real life emergencies nang nangro na kadagiti coastal areas, resorts, kaya waterfalls. Agdagok may ti 1,300 pesos ti registration fee. Materials can dito certification abalido iti 2 katawan. Kaduay 99.5 Lawag, Idol John Team, the top for